jak w 5-gwiazdkowym hotelu. Ja po prostu aż nie mogę w to uwierzyć, że tutaj są takie szpitale. Słuchajcie, telewizor, widok na piękny ogród, wszystkie zabiegi mi są potrzebne. Może położymy się, tu jest tak ładnie we dwie do jednego pokoju, słuchaj. Ale co ty potrzebujesz? Niech nas Tu to już jesteś naprawi. tak Słuchajcie, jeszcze bardzo ważne, aby powiedzieć, że ktoś, kto nie dysponuje ubezpieczeniem, jeżeli coś się wydarzy, to Dzień dobry! Dzisiaj jesteśmy, kochani, gośćmi w Bangkok Hospital, tutaj na Koh Samui. Marta po prostu jest idealną kobietą, ma tutaj takie znajomości, że poprosiła kogoś, żeby nam pokazał ten szpital, tak? Znaczy ja myślę, że powinniśmy powiedzieć prawdę jednak. Aby dostać się do szpitala, musimy mieć jakiś uraz i zrobiliśmy losowanie, kto złamie sobie nogę skacząc z murka, żebyśmy mogli zostać wpuszczeni i zobaczyć, jak wygląda obsługa. No dobra, niech Ci będzie. No więc tak też się stało, Dawid ma złamaną nogę, więc możemy wejść teraz do środka. I nakręcić odcinek. I subskrypcję. Oczywiście żartujemy, kochani. Nie. Byliśmy tutaj w szpitalu i chcieliśmy nagrać, taka jest prawda. Cała procedura wyglądała w ten sposób, że najpierw udaliśmy się do szpitala z Adrianną. Szpital poprosił nas o rozmowę i żeby Adrianna pokazała, kim jest, jakie prowadzi konta, jakie social media, a dopiero ich dział marketingu zadecyduje, czy będziemy mogli nakręcić tutaj odcinek. I co było fantastyczne, już tego samego dnia dostałam odpowiedź z wielkim podziękowaniem za zainteresowanie, że Adrianna chce. Absolutnie byli zachwyceni Adrianną i zapraszają nas właśnie dzisiaj, aby pokazać nam szpital i jak tutaj to wszystko wygląda. Wiecie, co było mi bardzo miło, że nie ma tutaj uprzedzenia do tatuaży, że nie był to ktoś, który sprawdził nasz Instagram, TikTok i oczywiście YouTube i nie powiedział, a ta pani jest wytatuowana i tak dalej. Albo jakaś dziwna. Tak. Dla nie było dziwne. Ja może pokażę później, albo, a uwierzcie mi, byli zachwyceni, poprosili o kontakt i żebyśmy przyszli i to wszystko nakręcili. Dziękujemy, Bangkok Hospital i wchodzimy do środka. Tak. Słuchajcie, tutaj się wchodzi do szpitala, podjeżdża albo taksówka, albo przyjeżdżamy osobiście i tutaj w tym miejscu dokonuje się rejestracji. Czy to jest stary klient, czy nowy. Trzeba podać swoje dane. Tu jest pierwszy taki wywiad i informacje, co się dzieje, jakie są symptomy. Zostaje zapisane i dopiero pacjent jest odsyłany dalej. Do specjalisty. Tak. Oczywiście jest inaczej, jak ktoś jest przywieziony z wypadku karetką. A nie, to jest, no to wiadomo, że wtedy nie ma czegoś takiego jak nagły paszport, przypadek i wtedy to jest zajęty to pacjent inaczej. Kochani, jak już wszystko jest stwierdzone, co się pacjentowi stało, trafia wtedy tutaj za te drzwi. I tutaj można widzieć, tutaj na tym szyldzie, że są różni lekarze, czyli ortopeda, urolog. Nawet jak ktoś chce zrobić operację plastyczną, też wchodzi tutaj za te drzwi. Mamy też oddział psychiatryczny, neurologiczny, kardiologiczny oraz do badania słuchu. Więc tych oddziałów jest tu naprawdę mnóstwo w całym szpitalu, jest podzielone na takie segmenty, pokazujemy Wam tylko parę przykładowych. Tam, gdzie możemy, gdzie nie ma jeszcze pacjentów, kochani, ale ogólnie jest tu około 25 lekarzy, specjalistów. Ale to nie wszystko, bo oni mogą w każdej chwili ściągnąć na przykład z Bangkoku jakiegoś specjalistę, profesora, bo pytaliśmy się, jak to wygląda, jeżeli operacja by była bardzo ciężka. Oczywiście przylatuje tutaj ktoś. Pani powiedziała nam, dyrektor szpitala czy administrator szpitala, że zarówno w takich prostych przypadkach, jak i w trudnych, wymagających szczególnej, specjalistycznej informacji, wyjątkowo trudnych przypadkach, wtedy ściągają specjalistów. Za nami jest kolejny oddział, tutaj jest oddział infekcyjny, taki jak ktoś ma temperaturę, gorączkę, bóle brzucha, to trafia dokładnie za te drzwi i na ten oddział. On jest specjalnie wydzielony, dlatego że często ludzie mają tu różne infekcje, takie nie wiadomo co to jest, żeby oddzielić ich od innych pacjentów. Tutaj natomiast, kochani, jest pediatria, jak już widać na zewnątrz, po tych okienkach, po tym malunkach. Wszystko jest pokazane w Disneyland, żeby dzieci widziały, jakie piękne są bajki, żeby się nie bały tych lekarzy. Naprawdę nie możemy tutaj wyjść, no bo wiadomo, nie możemy pokazać pacjentów, którzy znajdują się w środku, ale jak już widzicie, Dawid Wam pokaże może tutaj z góry, że wszystko jest w tych malunkach, takich w Disneyu, że jest naprawdę bardzo fajne odcinki, że dzieci tylko patrzą na ściany, żeby były troszkę takie zaciekawione, co się dzieje, wszystko jest w barwnych kolorach, żeby się nie bały. Tutaj, kochani, właśnie pokazałam Wam na zewnątrz, Pani zdecydowała się nas wpuścić do środka i chcieliśmy Wam pokazać, jak pięknie tutaj wygląda dla dzieci, żeby one czuły się naprawdę dobrze. I tutaj jest taki plac zabaw. On nie jest może duży, jest malutki, ale z drugiej strony jest naprawdę bardzo fajny, gdzie dzieci mogą sobie
nie wiem, pobawić się tutaj w jakiś domek z jakimiś lalkami, nawet sobie pojeździć tutaj na samochodzikach, zobaczcie. To jest takie urocze, naprawdę bardzo fajne. Ja widziałam też na dole, jak żeśmy byli na górze, pokazywaliśmy Wam ten pokój, to wszystko, jak te dzieci sobie właśnie szły z kroplówką, z takim samochodzikiem fajnym. One były takie kolorowe, więc na oddziale dziecięcym jest tych zabawek jeszcze o wiele więcej. Nie możemy tam wejść, ponieważ leżą tam oczywiście dzieci. Nie możemy pokazywać pacjentów, ale naprawdę jest bardzo fajnie w tym szpitalu. Tutaj jak przyjeżdża karetka, już widzieliście, że jak wjeżdżamy do szpitala, oczywiście jest pan, który kieruje ruchem i wpuszcza karetkę jako pierwszą, żeby przyjechała i ona nie objeżdża gdzieś wielko tutaj szpital, żeby się zatrzymać, tylko wjeżdża właśnie na front tego szpitala i szybko wprowadzają tutaj do tej drzwi, żeby od razu pomóc pacjentowi, jak coś się stało. Ten pan, jak widzi, że ktoś chce pojechać do szpitala, nie wie, czy potrzebujemy nagłej pomocy, czy nie, wyjdzie i będzie zatrzymywał ruch, tak żebyśmy mogli wjechać bezkolizyjnie. Zatrzymuję, żebyśmy za długo nie czekali. Super, super. Tak, to jest bardzo... Ja tu jak jechałam na skuterze, to pierwszy raz zatrzymałam cały ruch. Szpital też dysponuje własną łodzią, jeżeli coś się stanie na morzu. I oczywiście mają też własny helikopter, żeby być szybko na miejscu wypadku. Chciałam Wam powiedzieć, że myśmy też myśleli, że na przykład na Koh Tao, bo to jest mała wyspa, czy na wyspie Koh Phangan, którą bardzo lubimy, pani powiedziała, że mają też Bangkok Hospital i nie ma problemu, żeby przetransportować nawet pacjenta tutaj, bo tu jest szpital o wiele większy, żeby się specjalista zajął kimś, kto ma na przykład wypadek, czy coś się stało z jego sercem. Więc to jest też fajna informacja dla tych ludzi, którzy kochają na przykład malutką wyspę, że nie mają się czego bać, jak wprowadzają się właśnie tam, że nie ma tam na przykład specjalisty, lekarza, żeby się zgłosić, jeżeli coś jest nie tak. Sawadika. A kto to? Dzień dobry. Witamy Was, słuchajcie, teraz w jednym z pokoi szpitalnych. Jest to w nowszej części. Tych pokoi tutaj jest około 50 w szpitalu. I teraz sami się przekonajcie, jak wygląda tutaj ten Może szpital. zaczniemy z tej strony. Jest tutaj taka mała łazieneczka, oczywiście toaleta, ktoś to wchodzi. Ma małą, po prostu malutki prysznic, ktoś to jest sprawny, tak? Leży tutaj w szpitalu, ma... Sama się otworzyła. A sama się otworzyła toaleta, tak? No właśnie, tu jest wszystko na sensory, że się otwiera, żebyście nie musieli tego dotykać. Jest fantastycznie. Ja myślałam naprawdę, że ta toaleta, nie wiem, że tu jest ktoś, kto otwiera toaletę, to nie jest tak. Tutaj jest łazienka dla gości, tak jak Marta powiedziała, jeżeli ktoś przyjdzie na przykład Was odwiedzić, tak? To może sobie tutaj usiąść. Słuchajcie, bardzo wygodnie. Tadam! To jest niesamowite. Słuchajcie, telewizor, widok na piękny ogród, sofa, krzesła, można sobie usiąść, a teraz co jeszcze? Mamy lodówkę, mikrofalówkę, tutaj można sobie umyć rączki, szafki. Jeszcze jakbyś, Dawid, tutaj pokaże, jak goście przychodzą, tu jest szafa na ciuchy, jest zawsze w zestawie ciasteczko, z którego ja korzystałam, kawa, herbata, niezbędne sprzęty, aby sobie przygotować taką kawkę. Ja wiem, że to nie pociesza, jak ktoś jest chory, żeby mieć widok na palmy, bo oczywiście lepiej by było leżeć na plaży i widzieć je tam, gdzie jest piękne słońce. Ale szczerze mówiąc, wolałabym leżeć w takim szpitalu, gdzie widzę palmy, niż gdzieś u nas, jak jest szaro-buro. Więc powiem Wam, zobaczcie tutaj na ten sufit, jakie to jest wykończenie. Ogólnie mają tutaj taką słabość do tego, żeby zrobić pacjentowi piękny kolor gdzieś na ścianie, więc malują takie różne obrazy, tak jak tutaj te rośliny, żeby było przyjemnie, jak się na ściany patrzy, nawet jak się jest samemu. Słuchajcie, ciąg dalszy tego samego pomieszczenia szpitalnego, który przysługuje dla jednego pacjenta, przypominam. Zobaczcie, tutaj jest łóżko, telewizor, sofa znowu dla odwiedzających gości. Jest to czysto, schludnie, przepięknie, wielkie, klimatyzacja i może Adriana, jakbyś pokazała, Tak, że możesz tutaj sobie sterować łóżkiem. pilot, kochani, który może Wam pokazać, nie wiem, może sterować po prostu całym tym łóżkiem, czyli nie musicie jakoś się podnosić samemu i tak dalej. Nie wiem, czy to jest Tak, tyle w ogóle. proszę, spróbuj. Nie wiem, co się dzieje. O, zobaczcie, jak nacisnę tutaj, to podnosi się. Kolana się łamią, a podnosi się, znaczy nie łamią, ale jest wygodnie do siedzenia i oparcie. Ja bardzo często sobie z tego korzystałam, oglądając telewizję
na bezczelnego, zmieniając pozycje, Ale w to których leżę. Super to jest, wiesz co, bo to można tutaj na przykład Tak, jeszcze różne głowę na opcje. dół, można głowę po prostu jeszcze bardziej w górę, tak? A można zrobić łóżko zupełnie na prosto. Obniżyć Wtedy ono zjeżdża nawet, na tak. dół, tak, ale też możesz... To dla Ciebie, bo Ty jesteś malutka, tak żeby Ci było wygodniej A, żebym wejść. nie musiała skakać jak ten Kangur. kangur, no właśnie. Ja no powiem Wam, to jest rewelacja. Adriana, musisz koniecznie to pokazać. Jak wchodzisz do łazienki, co się wydarzy? Jest oczywiście pilot do telewizora, jest tutaj telefon, że możecie za każdym razem zgłosić, czy nawet zatelefonować do znajomych i tak dalej, bo tutaj na przykład jest tylko jak chcecie zawołać pielęgniarkę, jak coś Wam się stanie, tak? Nie używacie wtedy telefonu, tylko po prostu taki przycisk, jak u nas w szpitalach też jest, żeby było szybko, a nie szukać jaki numer, wiecie, no nie zawsze człowiek ma po prostu każdy numer tam w głowie, tak? Dawid, a ja Ci muszę pokazać to. To jest stolik, który dosuwa się tutaj do łóżka. Codziennie rano dostawałam menu, gdzie wybierałam sobie, czy chcę śniadanie kontynentalne, czy chcę śniadanie tajskie, czy europejskie, czy chcę owoce, kawę, herbatę, czy sok. Te posiłki były podzielone menu na śniadanie, obiad, kolację. Zawsze dzień wcześniej mogłam decydować. Jedzenie było wyśmienite. Naprawdę? O jest. Nawet dla gości Ci jakieś owoce Oczywiście, przynosili że tak. chyba, nie? Tak. Słuchajcie, nawet jak ma ktoś gości i nie może na przykład wstać, tak, to może tutaj sobie usiąść, możecie ze sobą rozmawiać, nie ma problemu. Myślę, że nie mieliby nawet nic przeciwko temu, jeżeli ktoś bardzo źle się czuje, żeby ktoś tu się przespał na tej sofie i ona wcale nie jest aż taka niewygodna, jak się na niej siedzi czy leży, tak? No pokój jest bardzo duży, powiem, ja byłam bardzo zdziwiona. Ma też oświetlenie tutaj na samym dole, ono gaśnie i nie wiem dlaczego to Jak się gaśnie. chodzi, wiesz, Jak się chodzi, ono się... jest taka właśnie. opcja, możesz sobie załączyć, że wieczorami jak idziesz sobie do toalety, że światło Żeby idzie nie za było tobą. całkiem ciemno. Tak. Jest tutaj też druga toaleta, zaraz Wam pokażę łazienka. O proszę, to światło O, się teraz zapalasz. zapaliło, jak idziesz. No, pokażemy jaka szafa jest. W szafie jest oczywiście szlafroczek dla Was, gdybyście, tak jak w hotelu normalnie, tak? Są ręczniki bardzo świeże, są kapciuszki, które możecie założyć i to wszystko jest wymieniane codziennie. Pościel też. Teraz zobaczcie, jak wchodzę do tej dużej łazienki. Uwaga. Wiecie, to jest fajne nie z tego powodu, jak wy myślicie, żeby sobie nie brudzić rąk. Nie, to wszystko jest bardzo czyste, więc nawet byście tych rąk nie pobrudzili, ale myślcie o kimś, kto na przykład ma złamaną rękę, tak? Czy, nie wiem, nawet głupiego palca, albo coś mu łopie w kręgosłupie, jak ja mówię, i nie może się schylić do przodu, bo to jest najgorsza pozycja wtedy, tak? Żeby schylić się do przodu i się wyprostować, żeby otworzyć kibel, więc on się otwiera, ten ktoś może swobodnie się zapozycjonować i usiąść sobie, nawet jak ma uszkodzony kręgosłup, bez problemu, żeby uczynić tą pozycję narciarską, tak? Nie będę wymieniać imienia. Dobra, tutaj jest łazienka, do której, znaczy prysznic, do której można wjechać też na wózku inwalidzkim. Jak widzicie, nie ma tutaj progu i to jest właśnie bardzo fajne, ale jest też taki stołeczek, tak? Tutaj też jest dostosowana oczywiście dla ludzi, którzy są niepełnosprawni, nie ma tutaj problemu, można oczywiście się przytrzymać, a nie jak ktoś ma złamaną rękę, nie? No wiadomo. Zobaczcie tutaj, jest suszarka, są szampony, wszystko jest idealnie jak w 5-gwiazdkowym hotelu. Ja po prostu aż nie mogę w to uwierzyć, że tutaj są takie szpitale. Tutaj, jak widzicie, jest rezonans magnetyczny. Słuchajcie, jak komuś się by zdarzyło zanurkować za głęboko i poczuje się troszeczkę źle, to wtedy trafia tutaj do komory hiperbarycznej. Marta, kurczę, co ty byś chciała? Ja nie wiem, tak się zastanawiam. Tutaj właśnie w szpitalu, kochani, robią naprawdę fajne rzeczy. Ja już się popytałam troszkę, jak to wygląda, jakie mają technologie i tak dalej.
Więc to powiem Wam szczerze, że Pani mnie zachwyciła tym wszystkim, co oni tutaj robią. Więc no ja myślałam, że i tak będę sprowadzać tu Szymona. Nie bójcie się, bo było też takie pytanie, czy będzie Szymon mi robił dalej moje zabiegi. Ja będę go zapraszała. Nie wiem tylko, jak on to przewiezie tutaj. Jakoś lodówkę musi zakupić, nie? Adrianna, co Ale gdyby wybrać? to, no właśnie, Co wybrać? No ale z Tobą, kurczę, to już trochę Wszystkie jest... zabiegi mi są potrzebne. Może położymy się, tu jest tak ładnie we dwie do jednego pokoju, słuchaj. Ale co ty potrzebujesz? Niech nas To to już jesteś naprawi. tak piękna, ale Ale jak zobacz- mam tyłek za mały na przykład? Bym chciała taki Adrianna latinowski pokazywała wypłuk. tak pośladki tutaj lekarzowi, czy Pan pan doktor się uśmiechnął Bo do mnie. przystojny. Ja też Tak. chciałam powiedzieć, Ale to pokazała. dla Ciebie, bo ja tu już wiesz zajęta. Dla Ciebie przystojny, słuchaj, byś miał znajomości tyłki za darmo? Ale nic Co bym ty nie na to? zyskała pokazując mu teraz. Nie wiesz tego. Może on lubi naturalne, a później nam zrobi sztuczne. Dobra. Nie, słuchajcie, naprawdę powiem Wam, że to jest niesamowicie, jak oni nam wszystko tak fajnie tłumaczą. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I te ceny nie odbiegają za bardzo od ceny polskich. Nawet bym powiedziała, że takie rzeczy jak lasery są nawet troszeczkę tańsze, jeżeli weźmie się taki cały pakiet. Tak? Pytałam się o Tak, kroplówki. dużo atrakcji jest w Oni mają pakietach. bardzo dużo takich ofert, na przykład jak upiększające kroplówki dla C, gdzie macie tak oczywiście te laserowe rzeczy na akne, na takie rzeczy, jeżeli ktoś ma na przykład otwarte pory bardzo mocno, czy czerwoną twarz, czy coś w tym rodzaju, to nie mają tutaj takie pakiety naprawdę, które są ceny bardzo fajne, tak? Więc no ja jestem zachwycona w takim szpitalu, że takie ceny oferują. Wiesz co, mi się w ogóle podoba ten oddział. On jest taki jaśniutki, czyściutki. Te Tak, dziewczyny tak, są tak. tak przemiłe i wszystko tłumaczą, że jak one o tym opowiadają, to oczywiście wydaje mi się, że ja wszystko powinnam zastosować. Szkoda, że nie możemy Wam pokazać tego doktora, bo wygląda... Nie pokazuj. On nie pokazuje. Może mam jakieś szanse. A czekaj, jednak. bo Ty... A dobra, nie, słuchajcie, wytnij to, Dawid, bo to już doktor zajęty, kochanie, dla Marty. Wiecie, tu jest bardzo dużo takich rehabilitacji, jak fizjoterapia, ale też dla sportowców na przykład, jeżeli ktoś ma coś z nogą, że tu bardzo dużo ludzi przebywa, nawet sportowców. Jest to piękna wyspa, chyba 4. na świecie z najpiękniejszych wysp, więc jestem bardzo dumna, że tu jesteśmy. I mają właśnie tutaj taką terapię tylko dla sportowców. Słuchajcie, jeszcze bardzo ważne, aby powiedzieć, że ktoś, kto nie dysponuje ubezpieczeniem, ani turystycznym, ani medycznym wykupionym tutaj, to jeżeli coś się wydarzy, to karetka go oczywiście tutaj przywiezie do szpitala, zostanie zaopiekowany, zostanie mu ratowane życie. Potem dopiero placówka zwraca się albo do ambasady, albo do rodziny, czy są w stanie pokryć koszty. Jeżeli okaże się, że nie, to ten pacjent jest transportowany później do szpitala publicznego. Znaczy wiecie, to nie znaczy, że na przykład ktoś może sobie teraz pomyśleć, a po co mi ubezpieczenie, nie potrzebuję tego. Jeżeli oni się i tak zaopiekują, to wtedy możemy jechać bez problemu i uratują nam życie. No tak całkiem to nie jest. Znaczy oni uratują Wam oczywiście życie i zgłoszą się o te koszty gdzieś, tak? Jeżeli nie jesteście obywatelem Tajlandii, będzie to troszkę ciężko, bo obywatele Tajlandii dostają tak jakby te pieniądze z rządu wtedy. Więc nie ma tutaj problemu, jeżeli ktoś rzeczywiście nie ma środków na to, żeby przeżyć, co jest bardzo rzadko, tak trzeba powiedzieć, bo te szpitale miejskie, można to tak nazwać chyba miejskie czy państwowe, publiczne właśnie, opiekują się takimi ludźmi, tak? Ale tam jest więcej kolejek, dłuższy czas oczekiwania, wiadomo, że jest inaczej jak prywatna służba. Tak. Znaczy nie zdarza się właściwie, aby cudzoziemiec trafił do szpitala publicznego. To są ekstremalnie bardzo rzadkie przypadki. Znaczy no jest tam o wiele taniej, tak? No ja słyszałam też o takich przypadkach, gdzie właśnie ci, którzy mieszkają, idą nawet do takiego publicznego szpitala, bo po prostu jest tam o wiele taniej i też udzielona będzie im pomoc, tak? Ale my mówimy o takich przypadkach rzeczywiście, jak coś się stanie, macie wypadek na skuterze, czy autem, czy ktoś Was potrąci, czy nie wiem, i nie macie ubezpieczenia, no to oczywiście możecie tutaj trafić do takiego szpitala, żeby Wam pomóc, ale pamiętajcie o tym, że od kogoś będzie chciał ten szpital pieniądze, tak? Jeżeli nie jesteście obywatelem Tajlandii, no to nie zwróci te pieniądze Wam Tajlandia, czyli będą chcieli te pieniądze od Was, żeby to było jasne. Wtedy ratunku, ewentualnie w ambasadzie, jak sobie poradzić w takiej sytuacji. Oni wszystko na pewno podpowiedzą, jak wygląda procesowanie później takiego przypadku. No i jeszcze co warto powiedzieć, że na wyspie oprócz szpitali, a tych szpitali jest tutaj kilka, my pokazaliśmy dzisiaj jeden Bangkok Hospital, z którego ja mam prywatne doświadczenia i moi znajomi, którzy tu przyjeżdżali i nie daj Boże, zdarzały się jakieś drobne wypadki, to tutaj zawsze była nam udzielana pomoc. Ja osobiście ten szpital bardzo lubię, bardzo jestem zadowolona z obsługi, z lekarzy, z całego staffu pracującego, czyli tych pielęgniarek, osoby sprzątające, wszyscy absolutnie są cudowni, fantastyczni.
Natomiast są też tutaj na wyspie inne szpitale i są prywatne kliniki, które też może pokażemy w jakimś odcinku. No już może nie w tym tygodniu, żeby nie było tak Nie, za nie, dużo, nie, to ale kiedyś zdecydowanie. kochani, naprawdę, żeby nie było później tak, że Marta tutaj coś mówi nie tak. Pokażemy oczywiście Wam krótkie wideo, że Marta rzeczywiście była w tym szpitalu. Tu mam dla gości, ale nie mam żadnych gości, bo mnie nikt nie odwiedza. Tutaj jestem podłączona do tych wszystkich bajerów. Łóżko mogę sobie zmienić. Tu wołam panią, jak chcę. Tutaj światło tylko sobie ściemniam albo zjaśniam. Ok. Tu mam telewizor z Netflixem, YouTube'a, wszystko. Tutaj mam takie przekąski. Żeby później nie było, że nie byłaś, tak? Dlatego jest bardzo zadowolona i nie wpuścili nas tylko dlatego, że Marta była tutaj w szpitalu. Tylko ja wiem, że ciężko jest nagrać szpital. Nie możecie pokazywać pacjentów, nie możecie pokazywać różnych rzeczy, które są związane z pacjentami, tak? To jest bardzo ważne, jeżeli ktoś przejdzie na Byś tę chciała, żeby kamerę. Cię pokazywali Nie, jak oczywiście, że nie. Albo Wiecie, czekasz no, w kolejce, nie, no, bo masz absolutnie. Ja to otwarte rozumiem, złamanie nie, no, ja to uda. rozumiem jak najbardziej, że nie, tak? Więc no, musicie też zrozumieć, że trzeba mieć pozwolenie, żeby coś takiego nagrać, ale ja się bardzo cieszę, że oni nam pozwolili to zrobić, żeby Wam pokazać, żebyście już nie mówili, że Tajlandia jest tylko dżunglą, że tutaj nie ma opieki medycyny. To nie jest kraj trzeciego świata, jak Nie. to mówią, a jednocześnie to pokazuje o potężnej tolerancji, nawet do Ciebie, człowieka bardzo popularnego, kolorowego, egzotycznego. Ale wiesz, tutaj są najlepsze operacje świata, jeżeli chodzi o zmianę płci. Nie zapomnij tego. Ja nie wiem, Co czy ty ty? wiedziałaś. Tak. Co My ty? mamy znajomego, Głos który nam zmieniłam to właśnie powiedział. w tej chwili. A, no to widzisz. Mamy znajomego, Nie który nam wiedziałam. powiedział, tak, że tutaj robią to najlepiej, bo tych przypadków jest najwięcej. O tym nie wiedziałam. No A, widzisz. to też czegoś się nauczyłaś. Od Ciebie. O matko. Dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie. I Koniecznie, oczywiście kto Wam suba, pokazuje kochani. takie rzeczy. I napiszcie Adrianna. komentarz, czy może przez to, że Wam pokazaliśmy ten szpital, że trochę mniej się boicie przyjechać do Tajlandii. Bardzo bym się cieszyła z tego powodu, jak nam ufacie w tym, co Wam pokazujemy, że my naprawdę chcemy tylko Wam odjąć takiego lęku przed przyjazdem do I Tajlandii. wątpliwości. I wątpliwości, tak. Pozdrawiamy. Salut! Bye, bye. Dostaliśmy na koniec jeszcze prezenty, nie wiemy co jest w środku, ale bardzo się cieszymy, panie są tak bardzo miłe. Więc dajcie komentarz dla tych pań i oczywiście serduszko, że w razie czego jakbyście tutaj byli, żeby wszystko było jak najlepiej, jak powiecie, że oglądaliście nasz film. Ale zobacz, dlatego nawet dlatego przyjść do szpitala, żeby dostać prezent. Bye. Bye!